Da'nitv da'yietv meih aac. La'guaih hlo haic mingh mv duqv fatv. Hello, mienh muoz aac, ndau wuov. Camv hnoi aqv, mv duqv gorngv waac daaih buangh mienh muoz oc. Gorngv camv hnoi gaengh daaih haaix lauh lorqc, jangx jiex duqv ih ziex hnoi. Ih hnoi naaiv butv liuz COVID la'daaih i dauh hnangv lomh-miu nor, butv haaix kaeqv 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 deix cuotv daaih zorng jienv naaiv mbuo mienh gorngv waac daaih buangh taux mienh muoz oc. Meih maaih hnyouv gorngv taux mbuo mienh. Yie mbuox mienh muoz gorngv ih hnoi yie tengx meih beu jienv gorngv beu fingx. Yie ndau wuov nongc ninh lauh haic, duqv zoux cing-jaa beu ninh gorngv beu hnangv nor, mv duqv ninh beu. Mangc gaax ih hnoi ndau wuov kaav bangc butv COVID daaih yie aapv duqv ninh beu jienv gorngv beu. Beu daaih yietc faix gorngv mv zueiz oc. Mv ga'naaiv haic beu. Mangc gaax ninh beu daaih hnangv zorqv ndau wuov tongv zaaux jienv nor. Mv baac yaauc nyei, yie haiz hneiv nyei, yie buatc mbuo mienh lui-houx zorng jienv nzueic oc. Mienh muoz, jangc dorn zorng jienv nzueic lorqc, hnangv yie naaiv zorng jienv nzueic lorqc, mv baac mienh muoz naaiv zorng jienv nzueic lorqc. Ndau wuov, ih hnoi se daaih zorqv deix ziangh hoc daaih gorngv taux, buangh taux mienh muoz, เกี่ยวกับ yie mbuo nyei qorngc orqc. Ndau wuov, sieqv dorn caangh laangh daaih mv nzunc hnangv nor zoux meih. Yie ndau wuov, mv haih haaix nor zoux haic, mv haih ndau wuov guangc mienh muoz doic orqc. Mienh muoz doic mbuo yaac mv gorngv yiem go fatv ziex dauh yaac ndau wuov daaih, ndau wuov jangx taux yie mbuo i hmuangv nyei nor. Liuz nor yie mbuo i hmuangv caangh laangh daaih liuz ganh koi norm qorngc heuc Iu-Mienh naaic nor nongc nyei mbuox daaih liuz yie mbuo cingx daaih suiv yietc zungv mienh muoz doic mbuo nyei nzung gouv waac la'haic jiex. Mv baac ih zanc naaiv jangx suiv duqv naaiv 500 lengh nyei diuh nzung waac gouv jiex hnangv oc, maaih camv nyei. Mv gaengh duqv fungx faaux mv nzoih, tov mienh muoz doic mbuo zoux hnyouv ndaauv deix, mbuo fungx mv gaengh taux nor se mbuox yie mbuo liuz, yie mbuo daaih manc-manc bieqc mingh lorz mangc gaax, lorz duqv buatc nor daaih fungx faaux bun oc. Ndau wuov, yietv daaih yaac ih zanc yie mbuo norm siang-qorngc naaiv Iu-Mienh naaic nor, dangc daaih gengh สำหรับ tengx ndau wuov mienh muoz doic mbuo fungx nzung, fungx waac, fungx gouv hnangv. Ndau wuov naaiv yaac mv zeiz zoux daaih longc nyaanh. Ndau wuov mbuox mienh muoz doic mbuo duqv hiuv oc. Hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo maaih nzung, maaih waac, maaih gouv, maaih haaix nyungc oix bun yie mbuo fungx faaux naaiv Iu-Mienh naaic norm qorngc nor fungx daaih duqv longc hnyouv tengx. Mv baac hnangv gorngv maaih zingh nyeic bun mienh muoz doic nor mv haih maaih aqv. Benx zuqc wuov YouTube wuov bung daaih mv bun nyaanh yie mbuo orqc. Ih zanc Iu-Mienh naaic norm qorngc naaiv daaih gengh ndau wuov daaih hnangv ninh mbuo gorngv nor wuov สมาคม nyei qorngc orqc, hnangv nor hnangv oc. Ndau wuov ih zanc norm qorngc nyei sieqv dorn gorngv naaic, mienh muoz bieqc mingh mangc naaiv buatc maaih โฆษณา nyei oc. Naaic YouTube ninh mbuo maaih สิทธิ์ an nyei. Haaix dauh nyei video zeiz hnangv gorngv ninh mbuo buatc maaih mienh mangc camv nor, ninh mbuo maaih สิทธิ์ an nyei, mv baac ninh mbuo mv maaih สิทธิ์ bun mbuo. Naaiv se gorngv deix hnangv nor. Ndau wuov hnangv gorngv mienh muoz maaih nzung maaih hnyouv nor fungx daaih bun yie mbuo, yie daaih longc hnyouv nyei tengx mienh muoz zorc qiex. Mv maaih การเปลี่ยนแปลง daaih hnangv wuov zanc nor, mienh muoz fungx daaih bun yie mbuo an loz-qorngc daaih hnangv nor, longc hnyouv tengx mienh muoz zorc daaih yaauc เต็มที่ oc mienh muoz aac. Ndau wuov se ih hnoi cuotv daaih gorngv waac se daaih hnangv nor gorngv deix ndau jauv bun mienh muoz muangx hnangv oc. Jiex daaih yie aengx gorngv deix mbuox mienh muoz doic mbuo ndau wuov, ih zanc naaiv dapv nzung tengx mienh muoz doic mbuo fungx nzung faaux naaiv se daaih maaih camv jauv nyei orqc. Ndau wuov mienh muoz doic mbuo haaix dauh yietc daaih ndau wuov dangc duqv YouTube qorngc nyei oix mbuox mienh muoz doic mbuo duqv hiuv. Hnangv gorngv nzung mienh muoz doic mbuo fungx daaih bun yie mbuo dapv nor se ndau wuov tov mienh muoz doic mbuo mv dungx fungx bun diqc dauh oc. Gorngv fungx bun diqc dauh nor yaac mv dungx fungx bun yie mbuo. Naaiv YouTube naaiv ninh maaih leiz nyei orqc, maaih กฎ nyei. Hnangv gorngv mbuo wuov diuh nzung mbuo fungx liuz, diqc dauh aengx fungx nor, hnangv gorngv ninh hiuv nor, ndau wuov ninh haih gorngv nyauv bun mbuo, gorngv zoux mv horpc nor, ninh mbuo yaac haih ndau wuov guon mbuo qorngc nyei. Se hnangv nor mbuox mienh muoz doic mbuo duqv hiuv. Liuz ndau wuov yie mbuo nor daaih i hmuangv naaiv za'gengh ndanc dien nyei orqc. Ndau wuov heuc muangx mbuox za'gengh hiuv naaiv heuc Zaih nor. Zoux haaix nyungc daaih Zaih orqc. Liuz nor ninh yaac mv nangc hiuv mienh nzung. Liuz nor la'lauh a'lungh hiuv joux baav hnangv ninh mbuo gorngv go go zuangx zuqc fatv fatv njiec nzung bun ninh. Liuz nor yie aengx gauh hiuv dien nor yie youc ndau wuov zoux zuqc janx nyei gong daaih nor, ndau wuov วันที่วันเสาร์ se tengx daaih duqv daaih tengx mienh muoz doic mbuo gapv daaih fungx faaux hnangv. Gorngv zeiz วันที่วันเสาร์ nor youc wuov oix zuqc maaih gong zoux nyei orqc. Se hnangv nor mbuox mienh muoz doic mbuo oc. Se daaih ndau wuov mv haih guangc mienh muoz doic mbuo, yie mbuo mingh hnangv haaix buatc daaih oix zuqc ndau wuov caangh laangh duqv tong daaih ndau wuov fungx duqv mienh muoz doic mbuo nzung gouv waac hlaax faaux. Ih zanc naaiv ndau wuov fungx daaih sie liouh jauv hnangv nyei siang-zingh nauz diex nor yiem โรงพยาบาล wuov orqc. Ndau wuov yie buangh mv gaengh buangh ninh hmien doic hmien, jangx hiuv duqv ninh daaih gorngv benx muoz-doic hnangv. Caux ninh hiuv duqv doic yietc hnyangx lengh deix hnangv, lemh zeih ndau wuov ninh za'naaic nzuonx seix mingh, zungv yietc seix mienh zungv mv duqv buatc hmien doic hmien orqc. Mv baac se kaav bangc ninh gorngv duqv ninh nyei waac, gorngv duqv ninh nzung, gorngv duqv gouv la'haaix, ninh oix gorngv daaih an jienv bun ninh zeiv-fun zeiv-faqv duqv haiz duqv hiuv, se daaih duqv tengx ninh fungx faaux. Ninh nzuonx seix mingh mv baac caux se maaih jienv ninh nyei waac, ninh nyei fangx, ninh nyei gouv la'haaix yiem naaiv. Se daaih yie mbuo i hmuangv hnamv taux dongh norm dorngx liuz, se daaih mv haih ndau wuov zuov guangc mienh muoz doic mbuo nzung waac gouv la'haaix, cingx daaih ndau wuov koi naaiv norm qorng Iu-Mienh naaic naaiv suiv jiex oc. Mienh muoz aac, maaih ziangh hoc nor se da'nqaang mv duqv la'kuqv yie mbuo loz-qorngx oc. Yie qiex jangx saaux duqv diuh ndoqv ei nyungc nzung, haeqv mienh muoz muangx liuz cingx biei yomv yomh yaac mv hiuv aqv. Liuz aqv, aengx baaux duqv diuh ndau wuov ih jaax mienh nzung orqc. Liuz ih dangh maaih ziangh hoc nor, bieqc mingh diqv daam joux mienh muoz aac, yie mbuo longx hnyouv ndau wuov duqv tengx mienh muoz an nzung faaux naaiv siang-qorngh oc. Mienh muoz aac, mienh muoz ndau wuov maaih haaix nyungc maaih nzung maaih haaix nyungc se maaih ziangh hoc se fungx daaih yie mbuo se maaih maanc tengx mienh muoz an oc. Maaih haaix nyungc nor mbuo guon naaiv. Mienh muoz doic, nyei jangc dauh baaux nzung yie daaih cuotv hanc kouv gorqv zuqv jienv mienh lui-houx aac, gengh se cuotv ziex sin hanc aqv, yie mv gaengh haiz jiex ninh. Meih gorngv naaic haaix nyungc nzung cuotv hanc, ei nyungc fai? Nor meih baaux loz-hnoi nzung, loz-hnoi nzung ei wuov, mv gaengh haiz jiex ninh torn jiex, torn jiex daaih yie ganh daaih cuotv hanc ziex sin hanc lorqc. Mv baac mienh muoz doic mbuo se zungx jienv daamv se muangx gaax ninh nyei ndau wuov torn jiex daaih hnangv haaix nor oc. Hnangv ninh mbuo gorngv ndau wuov hnangv nyei ga'naaiv, yie ngongh, ngongh jaav jaav ngongh. Mbuo yaac mv haiz jiex oc, mv baac daaih yie muangx daaih lamh daaih hnangv nor. Laengz zingh mienh muoz mbuo oc. Ih hnoi daaih buangh mienh muoz mbuo se mbuoqc naaiv hnangv, dinh hnoi maaih hnyouv mbuo gorngv waac buangh oc. Mv duqv la'kuqv yie mbuo i gox da'longc oc naaiv. Ok, baengh orn nyei oc mienh muoz aac. Ndau wuov nqorngv-beuh ping caux nqorngv-beuh paanx mienh gapv jienv doic daaih hnangv nor lorqc, gorngv waac daaih mv nangc ndau wuov, mv nangc doix-dongv. Faanh paanx ih hnoi gan jienv meih ping gaax mingh duqv ndaaih go. Ih hnoi ninh zuqc zuotc yie gaax ping, ping guv faix gorngv. Yaac nyei, mbuo mienh muoz mbopv baeqc nyei. Naaiv zien nyei fai mv zien? Naaiv caengx ndoqv aqv. Laengz gorngv zien daaih mingh maaic. Naaiv caengx baeqc oc mienh muoz doic aac. Zien nyaah, zien nyaah naaiv hniev haaix longc mv duqv, zuqc longc caengx baeqc hnangv. Ndau wuov cingx daaih gauh kuh yiem deix. Nor naaiv daaih mv duqv nor nyaah, daaih mingh maaic maiv daaih lorqc. Daaih mingh dorngx nor longx jiem norm maiv mienh lorqc. Naaiv bun duqv ninh mbuo mborqv mbu'ziex norm caeng daaih zoux duqv naaiv bun meih. Gorngv daaih waac naaiv kaetc kaetc hnangv la'miu naaiv mienh muoz naaiv gorngv longx nzengc mv gaengh longx oc. Ziex nzunc daaih haiz funx jienv oix lengh baaux nzung bun mienh muoz nyei lengh haiz korqv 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 baav ganh maaih deix mienh muoz gorngv zuqc zuov buo hlaax nor daic oc. Naaiv kaav bangc deix ih hnoi se ndau wuov mv maaih ndau wuov พอดี oc. Ih hnoi se gorngv camv haic, gorngv camv yaac mienh muoz muangx dangh ziex nyuiz youz bungx daic, mv baac se gorngv nzengc mbuo naaiv mienh muoz se mv duqv la'kuqv yie mbuo nyei loz-qorngx oc. Mienh muoz mbuo ndau wuov mv duqv la'kuqv naaic caux zaih norm qorngx oc. Mv baac lauh lauh se bieqc mingh nziaauc deix yie mbuo, mangc deix yie mbuo maah. Gorngv mienh muoz mbuo bungx huaang nzengc yie mbuo nor, yie mbuo yaac haiz ndoqc haic mienh muoz doic oc. Ok, hnangv nor oc, baengh orn nyei, dinh hnoi mbuo daaih buangh oc. Bye bye.